それではビバリーヒルズ映画祭ジャパンオープニングセレモニー開始です。ビバリーヒルズ映画祭ジャパンのプレジデントをしています、大和田と申します。こういう話をして1年以上かけて、今日来ていますニノシモーネさんとフレデリコ・ラベンダさんと一緒に、日本でも、こういうビバリーヒルズ映画祭をやろうということで、こういう場を、設けていただいたのをこの場でも、感謝します。今日は本当に短い間ですけども、こういう若手をハリウッドに送り出すという気持ちで、皆さん今日時間を過ごしていただければと思います。どうもありがとうございました。ビバリーヒルズ映画祭のディレクターでありますニノ・シモーネさんからご挨拶があります。 Hello, thank you for having me. Congratulations on the Beverly Hills Film Festival, Japan. It takes a very strong visionary, somebody to see something very big, to be able to take the Western world and bring it here and do it with true love. And I believe Mr. Owada-san and Frederico Lapenda have been able to bring and merge something very exquisite. And I believe this will be a very prosperous venture. I believe it will be a vehicle, a platform for artists to be heard in a very genuine way. Let the festival begin. Thank you. ここで乾杯のご発声をハリウッドプロデューサーで本映画のチェアマンでもありますフレデリコ・ラペンタ氏にお願いしたいと思います。はい、はじめまして、リコ・ラペンダです。制作者の皆さんに心からお礼を言いたいと思います。皆さんの作品がなければ、このフィルムフェスティバルは実現しませんでした。乾杯。乾杯。ありがとうございました。皆さんこんにちは。ジノグロッシーの金子みどりです。今回はビバリーヒルズフィルムフェスティバルジャパンをご紹介いたします。ビバリーヒルズフィルムフェスティバル、名前にありますようにアメリカカリフォルニア州のビバリーヒルズで毎年行われている世界映画祭です。毎年2万人の映画館関係者が集まり、世界各国からの入賞作品が上映されます。5日間だけではなくて、その前後も含めて、若いクリエイターたちにとっては世界に羽ばたく素晴らしい機会となる、素晴らしい祭典です。そのビバリーヒルズフィルムフェスティバルが、今年初めて日本にやってまいりました。この3月8日の金曜日、それから土曜日、日曜日と3日間にわたり日本全国からの応募作品を上映しております。そして今夜この会場で授賞式があります。私も本当にワクワクをしています。ビバリーヒルズフィルムフェスティバルジャパン、これからこの設立にあたり大変ご苦労された3人の方たちにそれぞれお話をお聞きしたいと思います。ぜひお楽しみに。Stay tuned! ビバリーヒルズ
フィルムフェスティバルのジャパン第1回ということで、おめでとうございます。ありがとうございます。なんか大変なご準備がいろいろあったと思うんですけれども、どうでしたか、今回1回目を開催するにあたって。1回目ですんで、スムーズにいくということはないと思っていましたんで、そういう意味では、いろんな方の力を借りまして、無事に開けたのが良かったかなと思います。会場にも2万人の映画の業界の方たちが集まるということで、本番に向けて、プリスクリーニングという感じですよね。そうですね。作品いろいろ見られて。作品は去年ビバリーヒルズ映画祭自体に行って、私もそこに出ている作品を見てきたんですけども、それと比べて遜色ないというか、十分いい作品は集まったとは思ってるんですね。和田さんご自身、やはりいろんな国際的な場で、日本の映画作品を紹介していくっていう努力をされてきたんですけれども、その裏にある考えってどういう考えで？一つは今の日本の映画のクリエイターの人たちっていうのは、技術も持ってるし、いろんなデジタルになったことで、機材も安くなったし、すぐ映画が撮れる環境あるということもあるんですけど、ところが今度は出口っていうことになると極端にないんですね。なかなか僕も知ってる結構有名な監督でも、何年も特にオリジナルでやろうと思うとですね、なかなか出資者が集まらないとかで、やはり原作ものという、原作ものは悪いということではないんですけども、なかなか出ていく場所が少ないということで、そこで中国とか台湾とかでもやってますし、こういう本場のハリウッドに持っていけるような場を提供できればいいなというのが一つ大きな意味があるなと思ってやっているんですけども、それ以外にはもともと私の方でやっぱり台湾とか中国ともやってきたし、アメリカの人たちともやってますけども、なかなか簡単ではないんですよね。やはりやっていくいろんな小習慣も違いますし、考え方というのも当然違いますし、そういう中で、そういう一緒にコラボしていく機会を作っていくってことが、一つそういう障壁をいろいろ超えていけるということで、そういう場を提供できればなということもあります。素晴らしいですね。映画って本当に、いろんな受け取り方、今回の審査員といろんなどれがグランプリにするかっていう話をしても、やっぱりそれぞれ違うところは違うんですね。評価の仕方というか、でもそれが結果的に映画なんで、これがいい悪いっていうのはあまりないとは思ってるんですけどね。そう今おっしゃった本当に根底に流れるものっていう共通な部分が多いと、ただ表現の部分だとか、あるいはカルチャーが強いそうですね。なんか日本の作品を通して日本をまた世界で広く知ってもらうっていう、そういうきっかけにはなるんですか？そうですね。そういうきっかけになればと思いますし、ただ商業的な話を言うとやっぱりチャンバラ映画ないのっていうふうによく言われますし、それがやっぱり日本の一つの代表的なもんだとは思うんですけど、みんな日本の監督がチャンバラ映画ばっかり作ってるわけじゃないよっていう話すぐらいで、今はちょっと前ホラーが流行ってたんですね。ジャパニーズホラーっていうのが流行ってましたけど、そういうところでも違う形でアメリカとかで、他の国で受け入れられていくっていうのは面白いなとは思ってるんですけどね。感想としてはだいぶアートから社会派のものからエンターテインメントから、ちょっと CM みたいなものも含めて、非常に幅が広いなというふうには思いましたね。そういう意味でもそのニーノ・シモーネさんが要はチャンスを与えたい場所なんで、特にその映画祭で賞を取るために設定している映画祭じゃないと言ってる意味では、そういうことなんだろうなというふうに思いましたね。5日間のその開催、ビバリーヒルズでの開催の前後も含めて、大手の制作会社、配給会社の方たちも一度に返されると思うんですが、そういった中で日本のクリエイターの方たちが世界に羽ばたくような機会っていうのを得る可能性っていうのはありますでしょうか？そうですね。実は
本映画祭っていうかビバリーヒルズ映画祭の、外国映画部門に入るんですけど、そこには1作品しかファイナルグランプリに今回なった作品しか出せないんですけども、その前の4月18日にですね、うちの方でハリウッドの劇場を借りまして、4つの各部門のグランプリとその上映をフリーで向こうのジャパンフィルムソサエティさんの協力を得てですね、ワンデーイベントをやって、そこのパーティーもフリーにして、そこでいろんな人に、映画を見てもらって、その後、歓談の場所を作るというか、少しディスカッションができるような形でのパーティーもやろうとしていまして、そういうところで結構いろんな話ができるかなというふうに、そちらも楽しみにしています。それも主催をされて設定して、そうですね。そうですか。そこには皆さん参加していただくといいですね。そうですね。いろんな直接的なお話がいろいろ聞ければ面白いなと思ってるんですけどね。はい。でもぜひ日本の若いクリエイターたちが世界へ、本当に羽ばたいていくその橋渡しですね。そうですね。はい。ぜひ今後も続けていただければと本当に私もお願いいたします。ありがとうございます。どうもありがとうございました。どうもありがとうございました。Okay, great. So thank you for making the time. Thank you, Midori. Okay. So are you excited to have this very first film festival in Japan? I'm very excited. As a filmmaker, I understand what a festival does to a filmmaker. So by winning an award, a filmmaker opened many doors, and for me to know that I'm facilitating the future of a young filmmaker makes me feel really good. Great. So when did you envision this, extension to Japan? Okay, I am friends with Nino, the founder and CEO of the Beverly Hills Film Festival, and I am also friends with Hiroki Owada, who is a filmmaker, a producer here in Japan. And about a year ago, I suggested, I had the idea, and perhaps 8 months ago, I shared my vision with Owada and Nino. Both of them liked the idea, and we decided to move forward. And so, this is like first attempt, but how so far? What is your sort of impression of what's happening? It is my first. It's the first version of the Japanese version. However, I think that there will be many more to come, because festivals are very important, and the more you do them, more the market grows. So, for like young creators, especially from Japan, to be able to have their opportunity to really meet with, the filmmakers and distributors and so on, that's a huge opportunity for them, their expansion, isn't it? I think this festival is very important for the Japanese filmmakers. Japan has very many talented artists in every department, whether you're talking about, directors, writers, people that do drawings, as you know. So I think this will be a bridge from Japan to Hollywood, so they can get discovered. That's just quite exciting. Tonight we are going to have the ceremony and award reception tonight, right? How were the quality of the entrance? I'm very excited about tonight. The night is, I think everybody's nervous, wanting to know who's going to win. I was very happy with the quality of the films, and it's an industry that sometimes doesn't get a lot of help from the government, from business people. Filmmakers are usually dreamers, visionaries. They're many times misunderstood by their parents, and in reality, such an important art, and it helps to catalog an era. 100 years from now, when you look at the movies from today, they're going to be addressing issues that are so important
documentaries, short films. So I'm very happy with the quality. It's great to hear. You yourself is a filmmaker, producer, since you're in 20s, and you've been creating these such diverse, the works. I mean, you have documentaries, you have something funny, you have something with, the real serious martial arts. Where does it come from? I'm an executive and a filmmaker. As a filmmaker, I have had the blessing of work in different projects, drama, comedy, martial arts, and I think it's a reflection of my personality. Throughout my career, I was able to travel a lot. I was exposed to many things, many opportunities. Therefore, my work is a reflection of the variety of people I have in my life. I'm friends with presidents of countries, and I'm friends with, soccer players, and so it's like a rainbow of personalities in my life. It's quite interesting. And you're now trying to help those emerging talents in filmmaking, and especially, having this event in Japan. What is the background? Why are you so fascinated to this country, this market? I want to give back a little bit. I understand how important it is to filmmakers to get any kind of hand. So to me, I want to dedicate a portion of my life, of my career, of my hours, to help other people. God has been really good to me. I've been very blessed. Therefore, I would love to pay back. Japan is a very special country to me. I don't know if you're aware, but I come from Brazil, and Brazil has the largest Japanese population outside of Tokyo. So to Brazilians, Japanese is a sister race. We've always seen Japanese people as our friends, as people who have contributed a lot to society in forms of, developing technology, and are people, they're very well mannered. I had the blessing of coming to Japan first time in the mid-1990s, and it was love at the first sight. And I love everything. I love the food, the country. I'm a huge fan. So I've been coming here for almost 20 years now, thank God. So you've been bridging different countries, and including Japan. And what do you foresee for the Beverly Hills Film Festival to really expand, outside of the U.S.? I personally think the Beverly Hills Film Festival will have an incredible global growth. Japan is the first step the Nino-san took, and I think this will lead to many other countries realizing, and what the ultimate plan here is to create a World Cup in Beverly Hills, but have the best of each country coming. So the Beverly Hills Film Festival will soon be known as the place where you can come and watch the best foreign films in the world. One thing that I'm a huge fan of the Beverly Hills Film Festival, it's because it's not a commercial film festival. It's very easy to sell your festival and become mainstream, commercial. The way that Nino has been able to keep the fest, it's a grassroots, independent, not being manipulated by big corporations. Because once you sign a big deal with a sponsor, then you need to go by their rules. And has been made a point to stay and play this game on his own terms. I really wish for the great future for the film festival, and especially after this Japan success. Thank you very much for your time. Thank you, Midori. I'm confident the festival will be a huge success. Every time you plant a seed in life, a tree grows, and sometimes it may take 5-10 years for you to collect the fruit, but the seed is already planted. And I'm positive that this will change the career of many people. It's a great step towards allowing Japanese filmmakers to have the contact to cross the Pacific and be recognized by Hollywood. Wonderful. Thank you so much.
Thank you, Midori. It's a pleasure to be with you. So thank you for making the time, and Yeah. congratulations for the first Beverly Hills Film Festival in Japan. Yeah. How are you feeling? You know, I'm excited. I'm excited. I'm a little bit confused, but I think overall, it's always difficult to be the first to do something. You know, so Owada-san, he took a risk. He did it, and we're here. We're here to support him, 100%. And this is the night for the award, Yeah. so it's coming very soon. Yes. So how are all the entries and so on? The entries, you know, I left everything in the hands of them to do it. However, I did watch a lot of the films that came in, and I think Japan has a lot of talented filmmakers with a lot of passion. So it was exciting to see that. It's great. Yeah. So, I mean, I'm very honored to be able to interview you as the founder and the sole owner of this festival, and this year the 13th. So when did you envision this? Oh boy. I didn't, actually. I was a filmmaker myself. And one day I was in New York and I won an award. And then this just landed in my lap. So I went from being the filmmaker trying to win awards to now giving awards. So it's a very sensitive area to be. Yeah. Yeah. No clear line between. No. Yeah. That passion as a filmmaker is actually transformed into actually helping those emerging creators. Correct. Yeah. That's great. Yeah, and you know, everything has a shadow. Yeah, you have up, you have down, you have black, you have white, you have man, you have woman. And as a filmmaker, or an artist, any kind of artist, if you're writing music or whatever, if you can find that balance, you did your job. Sort of like this yin and yang thing, you know. So there's always the other side. Always. Yeah. So what is the key messages to emerging creators? You know, just express yourself, live life, you know, to the fullest. You know. What about all this just the technical stuff and experience and all that in comparison to living your life? What do you mean, like the internet and this and this and this? I don't know. Yeah. I don't know. Yeah. But have you? When was the last time you were directly engaged in film production yourself? I don't remember the year, but it was maybe 1998 or something like this, with a very brilliant actor, Gary Oldman. Oh, okay. Yeah. So that was the last time I was engaged in film. It's so complicated. It's such a big job, yeah. Because from concept to completion, to make a movie, it's at least 2 years of your life, at least. You know? Yeah. It's a big job. Not easy. Oh, you have an ambition to do another filming yourself? I do, yeah. You do? Yeah. When is it coming? I don't know, but I've been writing the script for 10 years. Wow. Yeah. And it's keep evolving, your script? At some point I have to say enough is enough, but yeah, it keeps evolving. Wow. Yeah. Well, I'll be looking forward to it. Yeah. When there's a light.
So speaking of film festival, how many countries would you say have entrance coming from right now? Oh boy, from all over the world, it just depends. We have Iran, Russia, Mexico, yeah, everywhere. It comes from everywhere. And everybody has a different voice. Mm-hmm. So. But you have this brand name Beverly Hills. Yeah. with with their festival. But aside from that sort of celebrity, the image of the city, Mm-hmm. how are you different? Your festival is different from other major film festivals. Well, I think because I was a filmmaker, I think every film that is submitted to the festival, those are the films we show. Mm-hmm. There's no politics, there's no influence from studios. It's all about nurturing the filmmakers and trying to help them do that. So I would say really that's our area. Mm-hmm. is that, and I will try to hold on to that as much as I could. That's a good, nice phrase, nurturing. Yeah. Yeah. Yeah, because a film festival or any kind of festival, or you're a platform to showcase somebody that wants to be heard and listened to, and we're trying to do that. You have to deal with all the judges. Yeah. And after 5 days you have to announce those awards Yeah. and so on. Yeah. It must be a really tough call for Oh, you. it's not easy. It's not easy because everybody has an opinion. It's not easy. So as the owner, you have to kind of Yeah. facilitate Yeah. that forum yourself? I'm more like the conductor. Mm-hmm. Yeah. So I come and I try to help everybody make a decision. Yeah. Okay, so for that high level of involvement, I Yeah. have this question. So for the last 4 or 5 years, Uh-huh. when you're looking at all the entries, Mhm. is there any a major shift in terms of the kind of work or maybe kind of intention behind their work? Do you see? In the last 4 or 5 years? Yeah. Yeah, very much so. Very much so. When the digital age opened, now everybody can make a movie. That's right. So now you'll have I got a movie with a kid that made it on the iPhone. Brilliant. And then you have a kid that made a movie with 70 millimeter film. So it's all moving very fast. That's wonderful. They can enter. Yeah, they can Because enter. of the concept of your festival. Well, it's the story. It's the storyline. Yeah. So can you introduce 1 or 2 pieces, like you thought was just great, but it wasn't at the level of, award, but it's some nice piece? Here? No. Oh. From 4 or 5 years. I would say possibly one of the most magnificent pieces I ever showed was on Sergei Parajanov. Oh. He was a very magnificent director. It was him, Godard, Tarkovsky, Fellini, all of these people. And his if I'm not mistaken, his godson, Martin Vardanov, he brought the film to me. So it's a real work that produced Yeah. by them? Yeah. It's never been publicized before or something? Or?
I was the first one to show the last piece. Yeah. So maybe the Beverly Hills Film Festival, this is what we do. I also showed, for example, the first movie ever made in Hollywood. Oh. Not too many people know these things. No sound? Silent? Silent. Silent? Yeah. Black and white? Black and white, short movie. How short? I think maybe 10, 15 minutes. That's it? Yeah. Ah, what was the subject? So some kind of love story. Love story. Yeah. Some kind of love story. Yeah. Yeah. That's wonderful. Yeah. Yeah, so all the collections you have, it's a treasure, isn't it? It's a treasure. Yeah. I was talking to my friend earlier today, and I said, I don't know why I'm put in this position. I don't understand what's going on, but I'm doing my best to try to do it the right way. And today we're in Japan, you know, and we're bringing it here. Hopefully something great will happen. Well, I understand why you are the founder and the owner today, because you do have that vision, and you are keeping it, you're protecting it. I'm protecting it. Yeah. Yeah, not for me, for those to come. Wonderful. Well, thank you very much Yeah. for your time. Yeah? はい、じゃあ行きますね。はい。もう一枚ください。はい、ありがとうございます。すみません、こちらお願いします。今日はビバリーヒルズフィルムフェスティバルジャパン1回目ということで、アニメーション部門でのグランプリ、どうもおめでとうございます。作品についてちょっとお話しいただけますでしょうか。ヘルズというのはもうずいぶん前に、撮った作品ではあるんですけれども、もともとキリスト教の、考えを原作にしたアニメというか原本を原作をアニメーションにしてますので、非常に難しいといえば難しいものなんですけれども、多分世界共通の考え方ではありますので、ぜひ皆さんに見ていただきたい作品ではあります。西洋でも通用するような脚本で勝負できるようなアニメーションを作っていきたいというふうに思っております。はい、いや本当おめでとうございます。これからの作品も楽しみにしております。今回のグランプリの受賞おめでとうございます。なんか作品についてちょっと語っていただければと思うんですが、ぜひ。この作品は私の母がNPO をやっておりまして、その活動の中で戦争や被爆体験を記録するというプロジェクトを持っているんですけれども、そのプロジェクトに共感していただいて、中澤先生にインタビューを記録をさせていただきたいというふうにお願いをして実現しました。で撮影初日に中澤先生のインタビューがとてもビジュアル的で、目の前にご体験が目の前に浮かんでくるようなビジュアル的な証言をしてくださったので、より多くの人に見ていただきたいですねっていうお話をしたら、中澤先生の方がだったら映画にしたらいいっていうふうに言ってくださって、じゃあやりますって言って映画にすることが決まって、私被爆3世なんですけども、そういう若い世代の、監督も同年代の東京生まれの監督で、そういう若い世代が被写体である自分をどういうふうにするかっていうのは自分たちでとにかく決めたらいいから、思うように思いっきりやってみなさいって言われて、はい、本当に最後の最後まで本当に付き合ってくださって、ビバリーヒルズフィルムフェスティバルによってこれは世界に発信していくっていうことなんですけれど、その点についてはいかがですか。すごく嬉しいです。正直もう世界に広がっている裸足の弦に追いつきながらそういう思いを届けていけるような作品になったらいいなと思っていたので、こうやってロサンゼルスで上映できる機会を得たっていうことがとにかくありがたくて、すごく嬉しいです。はい、天国で多分喜んでくださってると思います。本当におめでとうございます。ありがとうございます。はい、もう今日は、グランプリ
でしかも最終残ってビバリーヒルズフィルムフェスティバルの本番に行くんですが、今のお気持ちはどうですか？すごく嬉しいです。そうですね、行ったことがないのでビバリーヒルズ実際どういうところかっていうのが本当に楽しみです。たくさんの映画の業界の方たちも集まって素晴らしいご経験になると思うんですが、日本を代表して作品を送られるということでいかがでしょう？そうですね、今回の作品がもともとアメリカンコミックを元にしていて、でこれまで映画祭いくつも行かせていただいたんですけども、アメリカでの上映というのは一度もなかったので、やはりそういうところでの現地の評判も気になりますし、その日本のインディペンデントの作品というのが向こうでどう受け入れられるかというのも非常に楽しみです。はい、大会の設立者でもある、ニノ・シモンさんから津波だとかいろんな大変な時を過ごしてきた日本で、この作品が受賞したってことは特に私は嬉しいというご挨拶があったんですが、それどう思われました？さっきも舞台写真終わった後に2人にこっそり諦めるなって言ってて、自分は英語わかんないですけど、すごく表情でいろんな意味に聞こえて、なんか、自分たちはこういう日本人でいるので、そこまで強く意識することなくとも、なんか改めてまた続けなきゃなというふうに思いました。本当おめでとうございました。ありがとうございました。世界に飛び立ってください。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。今日はビバリーヒルズフィルムフェスティバルジャパンのご紹介をさせていただきました。本当に素晴らしい授賞式で、ワクワクしながら最後まで、私も参加させていただきました。これからも、来年になりますと、14回目ということになります。ぜひ日本の若い、フィルムのクリエイターの方たちたくさん、この、映画祭に応募していただいて、本当に世界に羽ばたく、そういった機会にしていただきたいと思います。今年は4月の24日から28日まで、本番がビバリーヒルズで開催されます。そこに今回入賞しました日本からの作品も上映されるということになりますので、ぜひ現地に行かれる方、そしてウェブサイトで見られる方、お楽しみください。ジノグロッシーの金子みどりでした。